Täna vaatame, kuidas iseseisvalt GPS-seadet paigaldada otse auto akule vaid mõne minutiga. Esmalt puhastage aku pind mustusest. Seejärel eemaldage GPS-seadmelt kile ja kleepige seade aku pinnale juhtmed sõidu suunas. Ühendage punane juhe pluss poolega. Must juhe ühendage aku miinus poolega. Kui GPS-seadme kaks rohelist LED tuld hakkavad tööle, on seade paigaldatud korrektselt ja kasutus valmis. GPS-seadme juhtmed võite täiendavalt kinnitada. Soovi korral võib GPS-seadme peita ka plastiku alla, et kapoti avades seade kohe silma ei hakkaks. Meeldivat kasutamist!